Burada 8 litrelik demleme haznemiz var. Bu şekilde. Bu musluktan da bu tarafa çevirdiğimizde çay, bu tarafa çevirdiğimizde de su akıyor. Ortada 40 litre su haznemiz var. İsterseniz sadece ortasını normal 3 demlikli çay makinesi olarak da kullanabilirsiniz. Örneğin sabah kahvaltısında burayı demlersiniz. Gün içinde burayı. Öğlen yemek vereceğiniz vakitte de bu tarafı demlersiniz. Aynı şekilde 8 litre dem haznesi. Şöyle gösteriyorum. Bu tuşlara basarak buradaki sıcak suyu buradaki dem haznesine doldurabiliyorsunuz. Tek tuştan. Burada da timer var.